E whakatika atu ana te Pirimia a Jacinda Ardern ki Tuvalu ki te hui nui a ngā iwi moutere kua eke nei ki tōna tau ngahuru. Ko te āhuarangi tētahi o ngā tino take e whakapaetia nei ka āta wānangatia. Ko te totōtanga o te tai, te rewa o te pāmahana, me te haumarutanga o ngā kai, ētahi o ngā raru nui kei mua i te aroaro o taua whenua moutere rā. I tēnei tau, ka kitea te hokinga atu o te Pirimia o Whītī, o Frank Bainimarama, ki te hui. Kua 11 tau a ia e ngaro ana i te kaupapa nui rā.